Yakar phainairokno chwng kha kuphur bai lamsogo. BJP yakar phainairokno chwng kha kuphur bai lamsogo. Long live. Long live. Long live. Long live. Long live. Bubagra ki. Bubagra ki. Bubagra ki. Bubagrani Tipra Mothano Bubagrani naikol, mane boni Bubagrani riti niti chini bagwi je samung tangmano hamjagwi tini ang age CPM o tongmani, tabo Bubagrani bobiswtno uansugwi, chini bwsani bobiswtno uansugwi, omono chini paithak lama hi, hasawani lama hi uansugwi ang tini Tipra Motha o ang tini hamjagwi joining rw phaikha. Nwng age CPM tongmani? Age ang CPM. BJP o kwrwi kho? BJP o ang vote rwya. Tini chajakmani khe charidike uansuk naikha hwnkhe chini CPM hwndi, BJP hwndi, chini bukung bara Tiprasani bagwi mungsano hamkrai lama, chini future ni bagwi kisa phano borok samung nai, kaham naiya, hani bagwi chwng tabok khe chwng nurwi nurwi nuk thang ha je potro potrika rok naikha hwnkhe chini bobiswtni bagwi, Tiprasa rokni bagwi, Tipra Mothano karwi tei oino party ni bagwi kuno phano kaham nukliya hwnwi ang tini chini Tipra Mothano last chini kaham wngsinai chini thinang bo nwng hwnwi ang tini oro phaimani. Nwng CPM o bo Chini bobiswt bwsa bwtwini bagwi, chini Tiprasa rokni bagwi hwnwi ang tini oro kha bai khuk bai ni phaikha. Kami porsi kamini ni? Kami khe oro no Toriba. Paithak nini simung rwsidi. Ani sinimung khe Toriba kamini ni Birendra Jamatia. Da, hambai. Belai khe hambai. Puila o tini kwtal khe chini nukhungo phainai joto family no belai belai khe hambai yapharo. Tini chwng chikon tei panda ni bisingtwi joining program khailaikha. Oro jaga o chini kwbangma leader rok bo phai sok phaijak. Chini MDC borom gwnang Uma Shankar Debbarma bo phai sok phaijak. Chini borom gwnang joint chairman Rothindra Jamatia bo phai sok phaijak. Chini spokesperson CK Jamatia bo phai sok phaijak. Chini TWF ni president bo tongo, oroni VC ni in charge bo tongo. Tei bo regional committee ni president bo tongo. Tei chini YTF warriors rok joto no maximum tongo. Tini total 15 family, 37 voter, kwtal khe BJP yakarwi chini Tipra Motha party o joining khai phaikha. Borokno belai belai khe hambai yapharo chini nukhungo phaimani bagwi. Chini chobano, chini bubagrani nahormung, uansukmung, bono teibo kwrak khe choba khailainani bagwi, chini odhikar no malainani bagwi borok tini chini Tipra Motha party ni nukhungo phaimani bagwi borokno belai belai khe hambai yapharo. Phainai salo chini choba teibo kwrak wngnai, chwng kwplai wngnai hai hwnwi asa khaio. Belai khe hambai.